IAS, IFS, IAS lasonsi manpo, lason athaksi nangtum ning chepathe nangji abang ke rat do-o pen nangne, song keklem pulote nangtum bang ingkoi thomkep ta sufficient, athe non ningkan sirkep an nangkevanpi abang ke, pu alangli ha kecheng abang ke, a brain child abang ke alangtum, alangli brain pen sulailo, alangli ta party politics non dobom arleng kethe atum a BJP pen a ticket kelong pen arleng kethe council along ta kangni lapen parliament along ta keledun, atum assembly along ta keledun tanglo pen ta pajirpo longtang abang alangli ta once upon a time ke BJP a cadre lo lata. Hardcore cadre abang kalidet tahai, same a cadre lo. Puvoiphit sitame alangli langroi, kre-hini alangroi, alang jundundetlo ma ho vang abang avedetlo. Khei aphan chiklem longledetlo ma ning thakrilo la ko abang ra. Amatsi puta kali, puta kali, puta kali amatsi mesen an abang ke klempo Teron sangho, mo aphi abang ke neta non la isi system an klemlote mo la si dambompo pu amatsi alangli la katsat pajonglo, neli ta ave chelang, nelitum ke kachelang kachelangpik. Lapen over telephone ta itip tip kachingki lote 1.5 ghonta, 2 ghonta chingkide, thik ase, katsat ke isi mesen ason, athe kejapo latum abang aning akut akam ave, aning mesen. Labang te ne katsat aphan choro ave ne. Lapen thu alanglitum along nangtum kathuk kave kacherap atum ta mo pen anuttin ta president lo. Katsat along ke organization a system amatsi nangtum labang nangtum chechini pakalo, majok ke thigi pi ta pu ke avelo. Sa neli pini non nanglitum la social justice pu a-theme ke laso aphuthak si sa o nangtum chi-discuss nangtum. KATSSA pu ason amen amatsi Karbi Anglong Territorial Social Security Association. Are itum ahomaj aphan kosonsi secure kabonaiji ma. Bikhekko Karbi ahomaj aphan kosonsi secure kabonaiji ma lo. Laso abangsi itum chethan ponnangpo, lang ponnangpo, klem ponnangpo. Lasi society, social justice pulo society mane pilo. Society ke first ke inut individual. Laso pen thechetpo family. Bangpho individual, bangpho amonit lo pulote, bangthrok amonit lo pulote, hem inut lo pu. Laso hem don pho don kep lo pulote isi arong manpo. Rong pho rong kep lo pulote isi area tehsil son manpo. Tehsil hini kethom pulote isi sub division manpo. Sub division hini kethom pulote isi district manpo. District hini kethom pulote isi state. State kethom phli pho throk nerkep sirkep one number le isi country. So, lasi society pamesen pulote first and foremost ke individual pamesen nanglang. Emethang pa inut amonit pamesen nanglang. Neli jongsi bang aphan arjunri tiko pu thanji pulote neliphan aphan neli pamesen nanglang. Bang aphan akeme bang cho-expect nangji. Ili abang medet nangpo, ili keme atengsi a role model, anuttin aphan anuttin kethan atum le tahai, sita non bang ke action speak louder than voice, lason athaksi. Ilitum alam akam kaningje rat pen mate ilitum a-action kachepaklang si rat ta isi nangkemani, labang rat ta nangthekdunbomlo, nanglangbom. Lasi ilitum Karbi atum a-society ke non ilitum akemang pirthe along kevang ke non akai ilitum keklem nangji kopilo pulote autonomous state ta kalilo. Hemprek. Laso Hemprek abang, laso statehood abang separate state lone, lapen akangtui muchot lone, special power non ason Nagaland atum ason Article 371A ta ako lo tame additional longlo. State ke normal general state ta do. So pen ke Sixth Schedule under pen a protection pen a state ta jeneba Meghalaya ason ason ta do. Mizoram ason ta do. Laso pen ke la special la category, laso state amoka jeneba Jammu and Kashmir, Nagaland, di, laso la state ta do. Lasi ilitum ke state nangpo ek number lo. Abe ilitum halaso society ta mesenji pulote politics mesenji. Office ta keklem kecheng konat pen la non ilitum manghu mangra pen lo. Ilitum aphan autonomous council ta dokoklo sitame autonomous council along ta theta ta kachi-change nang theklongle. Ha 1952 pen a council pen lapu vangbom, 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 angbong along abang ke pathu haklo autonomous state a movement isi nangdolo amatsi regional politics abang theklonglo angbong along 15 sal ke, 15 years ke theklonglo laso ahut pen ke leadership abang pindang atum ke Woodland kachingthang nangchenglo. ASDC akai ahut abang laso pen aphrang ke ilitum leader kosonsi keman nangji ma, kedo nangji ma, kethak nangji ma ta theklongle. Laso pen aphrang ke Sarpimar atum noi, pini pekok en nang re, sari en rong apa, okorjang atum sa churidar en rong apa, lason lo sitame Autonomous State movement nangvanglo, cultural ahin aphanta isi patronize korilo, funding korilo, Doctor Jayanta Rongpi atum aphanta ahut pen kamen en nangkok, alanglitum permanent adim abang Taralangso along thiklo, culturally pini ason laso apoho abang ilitum ta, BJP atum ta meeting dona, Congress atum ta meeting dona, sa Karbi apoho ta pini abang ke pinang an lelo. Lasi, ilitum, laso pen ta ako Congress a-government vanglo, non BJP a-government vanglo. Aphrang ke ticket komat ma MAC aphan komat kopi a-ticket si pi ma ta Diphu along masi a-decision lo final lo, regional ahut abang ke setelah pen ta Congress ahut vanglo, Congress ahut le vang pusitame Guwahati a-connection dokoklo, pen non BJP atum ta Guwahati, Delhi lapusi dokoklo. Politics alam ta chethan vek nangkok. Chethan theta hala aklong ka le paka kere deti.